Үтүө сарсыарданан саҥа күннэн аламай күн сыламынан биһиги тапталлаах, эрэллээх көрөөччүлэрбит өссө биир олус элбэҕи эрэннэрэр чэбдик чэппиэр күнэ үүннэ. Бүгүн атырдьах ыйын алтыс күнэ чэппиэр, эпиппи курдук чэппиэр. Уна да бу кэмтэн саҥа күн сахалыы таһаарыытын саҕалыыр Петр Кулаковскай уонна Айта Константинова сарсыарда биһиги эһиэхэ ыалдьыт буолан кэллибит. Оннук. Кырдьык, оттон буоларын курдук күнтэн күн саҥаттан саҥаны, сонунтан сонуну биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан сүүмэрдээн бастыҥын уонна сүргэни көтөҕөр дии санаабыт тиэмэлэрбитин таарыйабыт уонна бэлэмниибит. Бүгүн биһиги Хотугу-Илиҥҥи федеральный университет анал специалистэрин кытары скайпныҥҥа тахсыахпыт уонна буолаары турар дьэ бу абитуриеннарга үөрэх кыһатыгар киирбит устудьуоннарга хайдах быһыылаахтык дьэ үөрэх барарын уонна видео уроктар буолаллар эбит YouTube каналын ол туһунан кэпсиэхтэрэ. Ону таһынан тон биһиэхэ Саханефтегаз Светлана Ефимова бу дьэ техническэй холбооһун сулууспатын инженерэ ыалдьыттыаҕа дьэ бу саха газ холбонуута хайдах быраабылалааҕый, туох ирдэбиллээҕий диэн ыйытыыга эмиэ хоруйдуоҕа. Онтон интэриэһиргиир ыйытыыларгыт эмиэ WhatsApp нүөмэрбитигэр хайатар даҕаны ыытаргытын көрдөһөбүт. Онтон бүгүҥҥү бүгүҥҥү күнү настроениелаахтык атаарыҥ, күҥҥүтүн бэйэҕит оҥостоҕут. Ити курдук оттон ньиэрбинэйдээбэккэ, кыраттан санааны түһэрбэккэ күҥҥүтүн үтүөтүк саҕалааҥ. Оннук. Барытыгар ситиһиилээх күнүн оҕоттор, то Дьокуускайга бу нэдиэлэ устата бэрт сылаас күннэр-дьыллар туран биэрдилэр. Оттон биир оттон арыы мөкөр үтэ оҕус сен ото буруота буолар буллаҕа. Ди буруобут суоҕа эбитэ буоллар дьэ чаҕылхай күн туруо эбитэ буолуо. Ол эрэн оттон салгына төһө даҕаны биһиэхэ буруолааҕын иһин сылаас турар. Онон үчүгэйдик бэйэҕитин көрүнэ сылдьыҥ, буруоттан арый аллергиялаах дьон мээнэ таһырдьа атаххаттан туттунаргытыгар эһиэхэ быраастар сүбэлииллэр биллэн турар уонна элбэх ууну иһин дииллэр эбит ити буруоттан. Оттон дьэ синоптиктарбыт бу күн дьыл республикаҕа тугу түстүүллэри, тугу тиэрдэллэри онон күнү-дьылы кэтээн көрөр киин тиэрдэр. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска температура киин улуустарга 18-19 градус сылаас. Күнүһүн 26, 28, илин эҥэр 17-19, күнүһүн 25, 27 градус. Соҕуруу улуустарга 11-17, күнүһүн 23-24, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14-18, күнүс 28 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан 19-20, күнүһүн 27 29 градус куйаас, арҕаа улуустарга 14-15, күнүс 26, 27 градус. Халыман Дигир улуустарыгар 7-19 градус, күнүһүн 10-25, Дьааҥыга 17-19, күнүс 21-26 градус. Хотугулуу арҕаастар улуустарга 15-20, күнүһүн 15-27 градус сылаас буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Уонна Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температурабыт 12 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-8 метрэҕэ диэри тыаллаах диэн иһитиннэрэллэр уонна күнүскү температурабыт эмиэ дьэ куйаас күн буолара күүтүллэр. Дьоллоох Дьокуускай куоракка температура 27, 29 градус сылаас буолуоҕа диэн биһиэхэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Үөрэх дьыла саҕаланыы оттон ыйтан кыра бириэмэ хаалла, онтон төрөппүттэр төрөппүттэр бары мунаахсыйар ыйытыыларыгар тон хоруй бэлэмнии сылдьаллар. Балаҕан ыйын бастакы күнүттэн оскуола сааттара, үрдүк, орто үөрэх кыһалара, оскуолалар аһыллаллара былааннанар. Үөрэх министерствота саҥа санитарнай-эпидемиологическай ирдэбиллэргэ олоҕуран үөрэхтээһин араас көрүҥнэрин бэлэмниир. Үөрэх министиэристибэтин иһинэн саҥа үөрэх дьылын тэрийиигэ анал хамыыһыйа тэриллэн үлэтин саҕалаабыт. Ирдэбил наһаа элбэх. Оҕо саадтара олоҕурбут быһыынан дьыссаакка баран эбэтэр сааскы курдук дьуһуурунай бөлөхтөр үлэлиэхтэрэ диир үөрэх министиэрин бастакы солбуйааччы Ирина Любимова. Оскуолаларга үөрэхтээһин биэс көрүҥэ бэлэмнэнэр бары туһунан уратылаахтар. Оскуола оҕотун ахсааныттан, үлэлиир кэмиттэн көрөн бэйэтигэр сөптөөх көрүҥү талыа. Дьокуускайга баҕар үөрэх үс симиэнэнэн барыа, маныаха үөрэх ноҕурууската кыччыа, сүрүн биридимиэттэр оскуолаҕа бэриллиэхтэрин сөп, атыттар дистанционно диэн оттон бэйэлэрин сабаҕалааһыннарын бу тиэрдэллэр. Икки солуму биһэн оттон от үгэнэ буолар. Кырдьык оттон оттооһун былаанын толорууга 525 миллион солкуобай ыытыллыаҕынан тиэрдэллэр. Саха Республикатын бырабыыталыстыбата быйылгы от былаанын толорууга 525 миллион солкуобайы тыырыаҕа. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата тиэрдэр. Ил Дархан Айсен Николаев улуустар баһылыктарын кытта ВКС нөҥүө ыыппыт мунньаҕын кэмигэр оттоһон хампаанньатын кытары хаамыытын дьүүллэстилэр, ырытыстылар. Билигин сүрүн сорук сорукпутунан оттооһун былаанын толорор миэрэлэри ылыы буолар эбит. Бастатан туран, мобильнай бригадалар үлэлэрин тэрийиэхтэрин наада. Республика бырабыыталыстыбата бу сылга эбии 25 миллион солкуобайы көрөр туһунан быһаарыны ылла. Сайаапкаларгытын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр тиксэрэргитигэр көрдөһөллөр эбит. Уонна тырдьах ыйын 25 күнүгэр диэри ыйыллыбыт сириэстибэлэри улуустарга диэн диэри тириэрдэргэ соруйабын диэн бу Ил Дархан этэн турар эбит. Атын тыа хаһаайыстыбаларын үлэһиттэрин истиилэригэр анаан аҕыс сылгы уонна икки ынах иитиитинэн дьарыктанар тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ судаарыстыбаннай племенной регистрга боломуочуйаларын уһаппыттарын туһунан свидетельстволары туттулар. Бу туһунан Саха агропроблем тэрилтэ иһитиннэрдэ. Хаһаайыстыбалар докумуоннарын Арассыыйа тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэттэн ыллылар. Сылгы иитиитигэр Чурапчы улууһа, Тааттаттан, Амматтан, Хаҥалас, Уус Алдан, Нам, Нам кииристэ уонна Дьокуускай куораттан Туймаада экоферма, Дьокуускайдааҕы саха ынаҕы генофонднай казеннай тэрилтэ киирсибит эбит. Сылгы боруодатын селекциялыыр киин салайааччыта Анатолий Заболоцкай хаһаайыстыбалар федеральный гос племрегистрга киирбиттэрин ситиһиинэн ааҕар эбит. Ити курдук оттон тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ кырдьык даҕаны билигин туох баар ирдэбили бартын ылынан үлэлии хамсыы сылдьаллар. Оннук. Уонна оттон түмүк иһитиннэрибит биһиэнэ оттон билигин сайын үгэннээн турар кэмигэр хас биирдии оҕо күҥҥэ сыламнаары муораҕа өтүөлээри тардыһар. Ол курдук дьэ Саха сирин оҕолоро Анааппа диэн куоракка чэбдигирдэр лааҕырга көттүлэр. Ол курдук республикаҕа арктическай улуустартан 60 оҕо Зори Анапы диэн чэбдигирдэр лааҕырга көттүлэр. Бу туһунан Арктика уонна хотугу норуоттар сайдыыларын министиэристибэтэ тиэрдэр. Дойдуга эпидемиологическай балаһыанньа бигэтийбитинэн кэннэ күөх көрүдүөрүнэн туора дьону кытары алтыспакка Россия сайыҥҥы чэбдигирдэр лааҕырдарыгар көппүт бу бастакы оҕолор бөлөхтөрө буолар эбит сөп. Бөлөх састаабыгар сэттэлэриттэн 17-лэригэр диэри саастаах уопсайа 60 оҕо эппипи курдук ити Абый, Анаабыр, Эдьигээн, Орто Халыма, Өлөөн, Эбээн, Бытантай курдук улуустартан киирдилэр. Анаапаҕа айан кэмигэр бастаан санитарно-эпидемиологическай ирдэбиллэргэ эппиэттиир Бэс Чагда киинигэр тохтууллар эбит. Бэс Чагдаҕа олорбут кэмнэригэр Душа Севера баһаатайдар этэрээттэрэ арыалдьыт, арыалдьыт буолаллар эбит. Оннуттан Зоря Анапа чэбдигирдэр лааҕырга оҕолор үс нэдиэлэ устата, үс уһун нэдиэлэ устата сынньаналлар эбит. Аныгы, аныгы стратегическай улуустар оҕолорун бөлөҕө атырдьах ыйын 12 күнүгэр көтөрө былааннанар. Ити курдук оттон кырдьык даҕаны били оҕо сайыҥҥы сынньалаҥа үөрэх саҕаланыан иннинэ хайаатар даҕаны оттон буолуохтаах дии саныыбын. Ким оттон дэриэбинэҕэ, ким ханна эрэ муораҕа үгэс быһыытынан оттон буолар буоллаҕа дии. Ону туо бар миэрэни, туо бар сэрэҕи эпипи курдук тутуһан туран оттон оҕолорго сүрүн эппиэтинэс буолар буоллаҕа дии сынньаналарга даҕаны дьэ оҕолорго умнуллубат кэрэ астык сынньалаҥнары баҕарабыт. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бу саҥа көрүҥ киллэрэн эрэ диэн биэрии саҕаланыыта эппиппит. Биһиэхэ онно анаан тустаах ыалдьыттаахпыт. Дьэ, бу YouTube нөҥүө оҕолорго, абитуриеннарга видеоконсультация бэлэмнииллэр эбит сөп. Аха, Ульяна Ульяна Евсеева тахсар. Кини бу университет общественноһы кытары үлэ салайааччыта буолар. Үтүө сарсыарданан, Нарава. Сарданан, дороба. Үтүө сарсыарданан. Баһалса көрөөччүлэр аха иһиллэр, шөйдүк көстөр. Көрөөччүлэрбитигэр баһалса баһарыаҕыҥ, хайдах быһыылаахтык дьэ бу хаһааҥҥыттан буоларый, кимнээх хас устудьуон кыттарый? Бу билиҥҥи экономическай ситуациянан сылтаан бэйэтэ тутар экзаменнарын олорно кабинеттарга офиска муһар көҥүллэммэт. Инньэ гынан буоллаҕына, бу 2020 сыллааҕы тутар хамыыһыйа биир сүрүн уларыйыытынан Ютубка или атын хостиҥҥа абитуриеннарга консультация ыытыахтаах диэн ирдэбил баар улахан. Ол иһин буоллаҕа быйыл аан маҥнайгытын абитуриеннар анаан видео уһулунна. Где-то сүүрбэччэ предметная консультация билигин YouTube университет официальный YouTube каналыгар уһуллан уже свободный доступка сытар. Ага. Все, потом ты управление медиаполитики и связи связи с общественностью. Саҥа сүүрэн буоллаҕа дии. Ага, это было университет биир подразделениета буолар. Ол подразделение биһиги үлэлиибит. Эти бу телевидениены, Олор редакциягытын кытары ситим быспакка барарын курдук үлэлиибит. Күннэтэ эһитинин, онно даатын журналистары кытары үлэ барар. Бу подразделение холобур абитуриеннары кытары туох сыһыаннааҕа диир буоллахпытына, биһиги көрдөрөр иһитиннэрэр уонна да атын каналлары кытары холобур абитуриеннар интириэһиргиир боппуруостарыгар түргэнник, чэпчэкитик кинилэргэ комфортнай буоларын гына сибээс олохтуурга үлэлиибит. Ол курдук буолан кинилэр ханнык удобный каналынан университеты кытары кэпсэтиэхтэрин баҕаралларыгар, ол каналларга барыларыгар баар буола сатыыбыт. Социальнай ситимнэргэ, официальнай холобур хаһыаттарга, телевизорга, уонна, конечно, оттон университет бэйэтин сайтыгар эмиэ кинилэргэ чэпчэки чэпчэки уонна бу ыарахан кэмнэригэр диэбиккэ дылы сибээскэ баар гына үлэлиир бу управление. Онто ханнык сүрүннээн предметтэргэ бу консультация ыытылларый? Тыбырта холбоон билигин 10 16 уһэтте предмет бар. Ол курдук холобур бу соторутааҕыта саамай элбэх абитуриеннар туттарбыт, например, русский язык ааспыта. Бу августа математика ааспыта. Уонна бу бүгүн сарда 10-тан русская литература эмиэ буолаары турар. Ини эһиги преподавателлэргэ туһуйааччыларга ыыталлар буллаа дии? Аха, консультацияны буоллаҕына экзаменационная комиссия членнэрэ уонна председатель ыытар. Холобур, ити эһиэхэ ыыппыт ссылканы баар арыйа сатаан арыйдаххытына онно барыта көстө сылдьар. Ютубка ханнык баарар бириэмэ, ханнык баар устройствотан абитуриент киирэн көрүөн сөп. Уонна били холобур экзамены кинилэр эмиэ компьютер нөҥүө туттарар буоллахтара дии. Телефон или компьютер нөҥүө. Онно эмиэ бэйэтэ эмиэ ыарахаттардаах. Камераны, микрофону барытын үчүгэйдик настройкалаан киириэхтээхтэр бу. Ол ол инструкция барыта эмиэ көстө сылдьар. Хайдах туһаныахтаахтара дьэ? Онтон Ол бу онно барыта эмиэ пошагово көстө сылдьар. Хайдах киирэргэ, хайдах биир күн иннигэр холобур абитуриент компьютерын уонна телефонун олонно үчүгэйдик настройкалаан биэриэхтээх. Онтон бу бакалавриат уонна атын специалист хайысха били атын хайысхаларга туттарсыы атырдьах айын бастакы күнтэн саҕаланна диэбиттэр. Уоннааҕыларга тон магистратураҕа айан хаһааҥыттан саҕаланнай? Магистратураҕа, Магистратура улаана ординатураҕа. докуменнары тутан бүппүттэрэ. Бу сотору бу күннэргэ бастакы приказ тахсарын кэтэһэн олороллор. Магистратураҕа буоллаана эмиэ тутар хамыыһыйа бэйэтэ экзаменнардаах. Ол үксүн профессиональнай экзаменнар буолаллар, предметнай буолбатах. Онтон бу туттарсыы түмүгэ хаһан биллэриллэрий? Ханнык чыһылаҕа? Туттарсыы түмүгэ хастаан потогунан тахсар. Холобур, билигин кыралаан целевой миэстэҕэ киирбит оҕолор биллэн эрэллэр. Онтон бу неделяҕа, кэлэр неделяҕа биирдиилээн приказтар тахсан киирэн барыахтаахтар. Осанан бу август ый ортотуттан бүтүөҕэр диэри абитуриеннарга саамай чабындык долгутуулаах кэмнэр диэбит курдук саҕаланан эрэллэр. Ол иһин холобур ити университет социальнай ситимнэригэр абитуриеннартан элбэх вопрос кэлэр, төрөппүттэр суруйаллар уонна уонна манна таһынан центральная приемная комиссия бар. Ол кини тутатына быһа сибээскэ тахсан үлэлиир. Аха, сайтаахтар дуу? Холобура киһи быһа эмиэ онлайн көрүөн сөп да? Быйыл буоллаҕына хас биирдии абитуриеҥҥа диэн аналлаах поступи онлайн СВФУ диэн сайт оҥоһуллубута. Ол сайтка буоллаҕына хас биирдии абитуриент бэйэтэ личный кабинеттаах. Ол кабинетынан ханнык үөрэххэ туттарсарын, экзамена хаһан буоларын, бу үөрэххэ хас киһи хас бааллаах биэрэн турара барыта в открытом доступе баар. Ону ханнык баара киһи киирэн көрүөн сөп. Холобур, буоҕу ханнык докуменын, ханнык идэҕэ, хас бааллаах ханнык иттэ диэн көстөн турар үчүгэй. Оттон бу YouTube хибээс консультацияны төһө оҕолор хэҥээрэллэрий? Онтон төһө Сенен аныгы били билигин хаастаах оҕолор маннык телефонунан игин туһаналлара наһаа активнай эбит. Осенан билигин. Просмотрдары да көрдөххө элбэх баар. Холобур, 2-3 күн буолуон иннигэр YouTube канал просмотрын наһаа үрдүүр эбит. Уонна олор киирэн көрөллөр, бэйэ-бэйэлэригэр ыыталлар, комментарий хааллараллар. Ол иһин абитуриеннар били олус эппиэтинэстээхтик сыһаннаһаллара көстөр. Бэрт оччоҕуна боростуойдук эттэххэ бу Ютубка билигин киирэллэр уонна Ютубка киирэллэр. У нас вступительные испытания диэн рубриканы булаллар. Онтон сразу киирдэххэ главныйга көстө сылдьар. Уонна предметтарын талаллар. Онно буоллар сүүрбэлии, отуттуу, оннооҕор даже биир чаастаах курдук консультациялар бааллар. Химия, физика курдук ыарахан предметтары биһи преподавателлэрбит видео нөҥүө тириэртилэр. Кинилэргэ эмиэ ол Каналбыт өссө төгүл хатылыаххара ким диэний? Ютубка. СГФУ канала буолар буолаа Точно федеральный университет это тахсан кэлэр СГФУ университет. Ол үчүгэй. Дьэ, хаҥаттан хаҥа технологияны кытары тон биһиги университеттарбыт даҕаны ити специалистэр, уһуйааччылар бары кыһаллан тураннар, суженнарга анаан саҥа ньыманы эмиэ бэлэмнии тураллар эбит. Ульяна эйиэхэ итиннэриҥ иһин махтал, күнүҥ үтүө боллун. Отон дьэ бу муода балысханнык сайдан иһэр күн-түүн оттон араас тенденциялар уларыйыылар оттон киирэн иһэр буоллар. Наҕар билигин муода ханнык туох Мин ханаабар оттон бэйэм билигин кэтээн көрөрбүнэн база базаны таларылар эбит дьоннор сеп киһи холобур күннээҕи кэтэр классика болар буллаа дии маҕан ырбаахы хаһан баҕар кэтэҕин бу үйэлэргэ тухарыбнар баар наар кэтиэххэ сөп оннуттан харыстаан көстүүм дьинник ордук кэтэһатыылар дьоннор уонна быыһыгар ардыгар ити тренд эмиэ киллэрэн ылаллар ол быдан оттон киһиэхэ барыстаах бile хаччытыгар да барыстаах онуттан үйэлэргэ хаалар буллаа дии Ото дьэ сөпкө таҥаһы сабы тэҥҥэ дьүөрэлээһин туспа эмиэ бэйэтэ искусство биир көрүҥэ буолар буллаа дьон дьэ биһи биир идэлээхпит Карина Семенова бэлэмнээбит устуутун билигин көрөн ааһыаҕыҥ. Билигин аныгы үйэ тэтиминэн киһи күннээҕи таҥнар таҥаһыгар болҕомто уурара үксээтэ. Ол курдук модельердар хас сезон аайы саҥаттан саҥа муоданы дьон киэҥ дьүүлүгэр таһаараллар. Бу муоданы эбиһээ тутуһаҕыт диэн сокуон суох. Ким эрэ тутуһар, ким эрэ тутуспат, биитэр сороҕун эрэ ылынар. Сорох дьон бэлиэтээбиккит буолуо, ардыгар муода төттөрү төннөр, өссө сайдыбыт, туга эрэ уларыйбыт буолар. Күһүн муода дьиэтин исписэлиистэрэ тугу сүбэлиир эбиттэрий? Ол курдук атахха диэри уһун, хара, боростуой былааччыйалары киллэриэххитин сөп. Сиэхтээх, киһи этин арыйбат, туох да оҕуруота суох, эбиискэтэ суох былааччыйа быйыл муода бастакы пьедесталыгар турар. Халтан соҥҥо сиэрэй, классическай быһыылаах улахан размердаах соннор болҕомтоҕо киириэхтэрэ. Онтон көстүүмнэргэ тобуктан аллараа уһуннаах дьууппалаах пиджак муодаҕа төнүннэ, кура кожа буолара ордук уонна биир өҥтөн турара хайҕаллаах диэн этэллэр. Маны таһынан үлэҕэ кэтэр таҥаскытыгар саҕа эбиэххитин сөп тоҕуһуонун сыллардааҕы тыын төнүннэ, арааһынай куруһубалаах да буолуон сөп. Быйыл муодаҕа аны уһун бэрчээккэлэр киирдилэр таҥаскытыгар сөптөөхтүк таҥан астык уобараһы табыаххытын сөп. Бархат материалтан тигиллибит таҥаһы сөбүлүүр дьоҥҥо үөрүүлээх сонун ол курдук бу күһүн муодаҕа бархаттан тигиллибит таҥастаах киһи саамай муодунай буолуоҕа. Күннээҕи олоххо диэн тоҕуһунус сыллартан сарапааннар төннөллөр. Былааччыйалыы моһуоннаах сарапааннары водолазкалары, булуускалары, футболкалары, сибиитэрэлэри уонна рубашкалары кытта кэтиэххитин сөп. Бу курдук күһүҥҥү муоданы сэгэтэн көрдүбүт, сүрүн уларыйыылар манныктар. Ото биэрибитин салгыр эбит буоллахха, биһиги биэрибит саҥалыта то буоларын курдук үгэскэ кубулуйбут этэх алҕаһабатын буолуо дьэ оонньуу биллэр эбит. Бүгүн сөпкө эмиэ саха таабырынын таайбыт биһиги Саамай болҕомтолоох көрөөччүбүтүгэр бэлэх эмиэ олус диэн дьэрэкээн өҥнөөх, сэмэй саха иһитэ. Дьэрэ бүгүҥҥү Дьэ бүгүҥҥү таабырыммыт хобу курдук буолар эбит сөп. Тыаһа суох муннукка кэлэр баар үһү. Өссө биирдэ хаттыыбын. Тыаһа суох муннукка кэлэр баар үһү. Ол туох буолуой? Баһаалыста эһиги санааларгытын, этиилэргитин, эппиэттэргитин күүтэбит. Таайтарылаах таабырыммытыгар хоруйдары күүтэбит. Ватсаппыт ситимин нөҥүө 894 279 22 62 диэбиттэр. Дьэ, уна бүгүн настроение туһунан биһи кэпсиэхпит. Бу дьэ настроениебытын хайдах көтөҕөбүтүй, уонна хайдах сүргэбитин уопсайынан көтөҕөн биһи күммүт устата. Мин ханаабар киһи бэйэтин күнүн бэйэтэ оҥорор. Оннук буллаа дии. Бэйэтин күнүн, күнүн оҥордоҕуна олоҕун оҥорор буллаҕа дии. Оннуттан киһи сүргэтэ көтөҕүллэригэр хаамай сүрүнэттэн минньигэстик аһааһын. Ол кэнниттэн ду иннинэ ду спорт киирэр эбит дии. Ону дьэттэн бүгүн эмиэ биһиэхэ тустаах скайп нөҥүө. спортсмен тахсан бэйэтин эмиэ сүбэлэрин көрдөрүөҕэ, сарсыардаан хэрээккэни, эти-хааны хайдах уһугуннарабыты кыратык хамсанан эмиэ көрүөхпүт. Онтон барыта эмиэ биһиги настроениебыт тутулуктаах эбит. Оннук. Онон кыраттан кырыктыйбакка бу дьэ бырастыы гын диэн эмиэ көрдөһөр эмиэ бэйэтэ туспа туохтаах эбит. Били кэмигэр. Онтон эмиэ настроение көтөҕүллэр эмиэ тутулуктаах. Уонна хас биирдии күҥҥүт хатыламмат хатыламмат булаажы биир күнү киһи олорор уонна оттон бириэмэҥ баран иһэр онно дьэ үөрүүнэн көтүүнэн олоруохтааххын. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги бүгүҥҥү биһиги кэпсэтэр тиэмэбит сүргэ ол эбэтэр настырыанньа туһунан бэйэҕит санааларгытын суруйун ким хайдах настырыанньалаах ким хайдах атаҕынан турда итэр ба атах уҥа хаҥас атаҕынан турааһын диэн баар диэ ону мин тутуһар этим билиҥҥээҥҥи диэри ыксаабатахпына тутуһуохпун сөп эрээри дьэ били сарсыарда пиирдээх эбэтэр ыксаллаах тиэтэллээх быһыы-майгы буоллаҕына дьолоох хаҥас да буолун уҥа да буолун туруохпун наада диэн буолар ол эрэн киһи били чэбэ өрөбүл ийин күннэргэ били өр баай ытаҕын игин еще баадык сыламныыгын тардыһаҕын маннык кытаҥын уонна туруом иннинэ чэбэ уҥа тахпынан туруохха күнүм ситиһиилээх буоллун диэн баран оруннаахтык ол атэн программаланар эбиккин бэйэҕин настройкалар эбиккин Уонна үчүгэй баадык ааһар баһылааха. Оттон хадыр маннык ылан көрөр буоллахха, уонна киһи кыдьык программаланнаҕына бэйэтин таһынан туттунар, программаланнаҕына бэйэтэ хадыр маннык үчүгэй настройданар диэн этэр этиэххэ сөп нууччалыы. Сапито WhatsApp ситимикҥэ биһиэхэ Эҕэрдэ бөҕөтө кэллэр, маннык дьэ эҕэрдэ кэллилэр. Үтүө мааны ыытааччылар Айта уонна Бүөтүр диэбиттэр. Ол миигин Бүөтүр дииллэр наһаа үчүгэй. Сахалыы, махалыы махтал. Үлэҕит үрдүк, сыраҕыт сыыдам, түбүккүт түбүктээх, үтүөҕүт киэҥ далааһыннаах буолун диэн аламай күн сыламынан биһиэхэ эҕэрдэтин эрэллээх көрөөччүбүт ыытар эһиэхэ махтал махтал буолуохтун салгыы ол эрэн оттон биһиэхэ дьэ эппиэт бөҕөтө кэлэр эбит үтүө сарсыарданан эһигини кытары сарсыарданы көрсөр олус үчүгэй ыытар биэрилэргит күнтэн күн интириэһинэй буолан иһэллэр өссө да маннык тэтимнээх тик үлэлээн хамнаан иһин диэбиттэр Дьэ курдук биһиэхэ көрөөччүлэрбит баар буоланнар үөрэбит. Маннык курдук үчүгэйкээн этиилэр, баҕа санаалар киирдэхтэринэ хас биирдии үлэһити, ханнык хас хайа баҕарар хайысхаҕа буоллаҕа дии, үлэлии сылдьар киһини үрдүккэ кынаттыыллар диэн. Онтон сахалыы төрөөбүт тылынан бу саҥарар биэриилэр бааллара то кырдьык даҕаны кынаттыыр, онон биһиги сахалыы саҥарарбыттан үөрүөхтээхпит, көтүөхтээхпит. Кылгас реклама тохтобул кэнниттэн хайалар да көрсүөхпүт, ханна даҕаны халбаҥнаамаҥ. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Сэттэ час биэһин үс мүнүүтэ күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үүмүт үтүө сарсыарданан диэр дэһэр түгэммит оттон үүннэ кырдьык даҕаны сарсыарда чуһуктаҥҥыт ыксаабакка аргыыналлаан эрдэ уһуктаҥҥыт биһиги биэрибитин дьэ астына дуоһуйа көрөрбүтүгэр диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ эҕэрдэлэр киирэллэр, кыратык ааҕан тиэрдиим. Күндү аҕабытын, кэргэммин Аржаков Петр Николаевиһы үйэ аҥардаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны, чөл олоҕу, сирдээҕи тапталы, ситиһиини, тулууру, дьулууру диэн эҕэрдэни кытары эн кэргэнин, оҕолорун биһиэхэ WhatsApp нөҥүө эҕэрдэлэрин ыыппыттар эбит. Сөп, салгыы үтүө сарсыарданан күндү уолбун Уолбар эҕэрдэбин тиэрдэбит диэбиттэр. Кинэ Иванов Александр Семенович дьиэ кэргэнигэр эҕэрдэ. Кинилэр Дьокуускай куоракка бааллар эбит. Онон эһиэхэ туйгун доруобуйаны, бары түөнү баҕараллар. Ити курдук. Дьэ, онуттан эппиэт бөҕөтө кэлэр. Күлүк да диэбиттэр, салгын диэбиттэр, ооҕуй да диэбиттэр, кутуйах диэн эмиэ эппиэт баар эбит таабырыммытыгар. Муннукка кэлэн турар диэн да? Аха. Сөп. Ол эрэн онто биһиги таракаан диэбиттэр. Таракаан. Кыдьык таануттан урут-урукуттан биһиги баар кыылбыт үһүөлбүт буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕа. Ото биһиги Кистэл буолбатах диэн да. Табырымытын өссө төгүл хатылыыбыт. Дьэ, болҕойон баһаалыста истиҥ доҕоттор. Тыаһа суох, ол эрээри муннукка кэлэр баар үһү. Тыаһа суох, ол эрэн муннукка кэлэр баар үһү. Туоҕуй, сөптөөх хоруй WhatsApp-ка күүтэ турабыт. Сөп. Отон бу сарсыарда киһи холобура күн дьоннор күҥҥэ иккитэ сарсыарда аһыыр дьоннор эмиэ бааллар эбит сөп. Сарсыарда чэбдигирэн баран тутатына турар дьоннор уонна аһыыр дьоннор уонна оттон иккис завтрак диэн буллаҕа дии. Бу сүрүннээн омук дойдутугар эмиэ Мүөт, көстөр. хаамай сүрүнэ диэн мүөт. Олох мүөттээх били смузи оҥороллор эбит сөп. Смузибытыгар биһиэхэ буллаана наада буолар. Ол курдук дьэ мүөт, банан уонна овсяны били түргэнник буһар хлопьялар бааллар диye. Билигин аҕыйах били пятиминутка диye курдук бистроф диэн олору куталлар эбит сөп. Онтукан били үллэн баллан ууга дьэ бэрт түргэнник хайыр эбит. Эппитин курдук биһиэхэ мүөт наада, банан уонна үүт. Ону бартын дьэ биһиги чөбаты буккуйан бараммыт оҥорон кэбиһиэхтээхпит. Билин бэрт сотору кэминэн барта аспыт бэлэм буоллаҕына оҥорон саҕалыахпыт. Онтон эн ханнык смузини ордук сөбүлүүгүнүй? Ото аспыт оҥорбуппут тибили ежевикалаах, клубникалаах, бананнаах, тоҥ фруктанан дьэ. Вишнялаах, дьэ курдук. Били элбэх баайы отону, тоҥ отоннору. Чөй бааты кэрийэҕин, оччотугар били бэйэтэ муустаах буолар булаайы. Онно эрийдэххинэ хойуу баайы бэйэтэ утах буолан тахсар. Оны кып-кыратык сылаас уулуоххун сөп, били күөмэйгин кыратык харыстыыр туһуттан. Итии сылаас улуубут. Сөп оттон холобура киһи сарсыарда чэбдигириэн бу сайыҥҥы кэмҥэ үксүн отон муус муустаах смузи иһэр, онотон мин ордук сарсыардааҥы били хаптаҕастан оҥорбутум ааспыкка смузи. Онно дьэ киһи эмиэ холобура оҕолорум сэҥээрбиттэрэ. Чэ, WhatsApp ситимигэр биһиэхэ элбэх этиннэри киирэр, дьэ эҕэрдэлэр бөҕө көтөн кэлэллэр. Бүгүн төрөөбүт күннээхтэргэ биһиги эмиэ бэйэбит эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Хайаатар даҕаныттан бүгүҥҥү күҥҥүт хаһан даҕаны хатылымматтыы өйдөнөн хаалыҥ диэн баҕарабыт. Та биһиги билигин скайп нөҥүө кэпсэтиигэ барыахпыт. Ол курдук дьэ биһиэхэ этэн аһарбыппытын курдук газ ситимигэр сөптөөхтүк холбонуу, туттуу, хаптыы дьэ хайдах миэрэлэрдээх, хайдах быһыылаахтык ыытыллыахтааҕый? Бу туһунан биһиэхэ Саха нефтегаз техническэй холбооһун сулууспатын инженера тахсар. Баһаалыста көрсүөҕүҥ. Светлана Ефимова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сарданан. Дьэ бу газ ситимигэр технологическай холбонуу диэн тугуй? Уонна уопсай өйдөбүлэ, ханнык докумуоннар ирдэниллэрий? Ол туһунан онтон биһиэхэ сырдатыра. Технологическай капитальнай тутууну сытыллар үлэ буолар. Капитальнай тутуу диэн дьиэ, гараж, олохтоохтук оҥоһуллубут тутуу буолар. Газ холбонорго договор түһэрсиэххэ наада. Бу договор икки өттүттэн сайаапка биэрбит киһини уонна өҥө оҥорооччуну эбээһинэстиир. Саха Транснефть бу договор условиятынан холбонор точкаттан, газопроводтан заявитель учаастагар газопровод тардан сиранаттан таһааран биэриэхтээх. Бу тутуллубут газопроводтан заявитель бас билэр учаастагын иһигэр иһинээҥи газопроводын гааһынан умайар оһоҕун бэлэмин хааччыйыахтаах. Бу барыта, бу үлэ барыта договорунан болдьохтоммут бириэмэ иһигэр түмүктэниэхтээх. Договорбут суолтата бу заявитель сайаапка биэрэн баран дьиэтин гааска холбоон, гааһынан туттан киирэн барыахтаах. Ото ти сайаапканы дьэ сайаапка биэрбит киһиэхэ дьэ эбээһинэс баар буолар дииллэр дии. Аха, заявка биэрбит киһи договорунан хас даҕаны эбээһинэс ылынар. Бастатан туран кини договор сыанатын, договорга суруллубут усулуобуйанан чаас-чааһынан төлөбүрүнэн төлөбүрүн төлүөхтээх. төлүүбүн диэн Иккиһинэн, заявитель учаастагын иһигэр газопроводы туттуу үлэтин атын лицензиялаах тэрилтэлэри наймылаһан, бу газопроводын уонна оһоҕун, гааһынан үлэлиир оһоҕун бэлэмин хааччыйыахтаах. Ол онно кини бастаан проект оҥорор, бу проегынан кини учаастагын иһигэр газопровода хайдах былааннаах барарын, хайдах кыамталаах оһоҕу туруорарын, котельнай иһигэр хайдах оһоҕун ханан туруорарын проектыахтаах. Бу проега бэлэм буоллаҕына, тутуу үлэтин ыытар. Тутуу үлэтин бүтэрэн баран, бу заявитель газ ыытан, оһоҕун холбоон, гааһынан туттан киирэн барыахтаах. Ото дьэ газификацияҕа төһө бириэмэ барар ити ордук уонна ханнык ыйга сайаапканы биэрэр табыгастааҕый уонна дьон-сэргэ ханнык ыйга биэрэллэр эбитий? Газка холбонуу срога объект техническэй характеристикалартан тутулуктаах уонна саамай кырата аттыйтан 2 сылга диэри уһуннаах буолуон сөп. Ол иһин бу дьиэҕитин туттан саҕалыыргытыгар газ ситимигэр дьиэҕитин холбуургутун тута толкуйданыаххытын наада. Сабаҕалаан эттэххэ, кырата биир сыл инниттэн договор түһэрсэн бэлэмнэниэххитин наада. Билигин эһиил туттан киирэххитин баҕарар буоллаххытына, кыстыкка киирэргэ бэлэмнэнэр буоллаххытына, билигин сайаапка биэрэргэ саамай табыгастаах бириэмэ бу күһүн буолар. Онтон холобура бу газификация дьыала туох уустук түгэннэрдээх буоларый? Холор үлэтигэр, бу тардааһыҥҥа, уонна оттон холобура арай мин эбээһинэспин сатаан толорбокко, туох эрэ санкция төлүөхпүн сөп то толорботохпуна? Бу сүрүн проблемабытынан эттиллибитин курдук договор болдьохтоммут бириэмэтигэр эбээһинэскитин бүтэрбэтэх буоллаххытына, неустойка ааҕыллыыта диэн баар. Договор болдьохтоммут бириэмэтэ бүттэ даҕаны, хас күн аайы неустойка ааҕыллар. Бу неустойка төлөбүрэ договор сууматыттан тутулуктаах. Кырата 60 солкуобай күҥҥэ ааҕыллар, ол аата сылга 20 тыһыынча кэриҥэ неустойка ааҕыллан. Ол курдук бу күн Сахатранснефтегаз өттүттэн оҥоһуллубут эбээһинэстээх 1,5 тыһыынча кэриҥэ договорбутуттан 800 заявитель бэлэмэ суох. Бу ол иһин олох эппиэтинэстээх соҕустук сыһыннаһыахха наада договор договор бүтэргитигэр. Светлана, уонна били үгүс дьону били интириэһиргэтэр, болҕомтотун тардар вопрос баар. Холобура, дьон эмиэ ааспыкка ыйыталаһар этэ. Сөп, биһиэхэ WhatsApp нөҥүө дьэ газ турбата бу холобура киирэн турар. Учаастакка атыылыыр эбэтэр атыылаһар буоллахтарына дьэ ханнык вопростары быһаарсыахха нааданый бу тардыллан турар булаан учаастакка? Бу договордаах участоктар атыылыыр эмиэ туспа проблема курдук буолар биһиги управлениебытыгар. Өскөтүн эһиги газ договордаах учаастага атыылыыр эбэтэр атыылаһар буоллаххытына, Саха Транснефтегаз управлениетыгар кэлэҥҥит, сайаапка биэрэҥҥит, булгуччу решение наада, эбээһинэс барыта көһөрүн туһунан. Бу соглашениены түһэрсибэтэххитинэ, эбээһинэс барыта бастакы заявитель аатыгар сылдьар буолар, уонна өйдөспөт түгэн үөскүүрэ элбэх итинник түгэннэртэн, итинник договордартан. Ол иһин кэлэн сайаапка биэрэргит булгуччулаах договордаах учаастагы атылаһаргытыгар эбэтэр атыылыыргытыгар. Биһиги саҥа бу учаастак саҥа хаһаайыннаммыт диэн сайаапка түһэрилэрэ булгуччулаах. Онтон Светлана холобура сыаната газ тардааһына бу хин биир оттон бары ону интириэһиргииллэрэ буолуо төһө буоларый орто кээмэйи төһө буоларый холобура уонна бэйэтэ тугунан тутулуктааҕый ол? Газ төлөбүрэ бу объект эмиэ техническэй характеристикаларыттан тутулуктаах. Эһиги төһө кыамталаах оһоҕу туруораргытыттан, төһө уһуннаах газопровод тутарбытыттан тутулуктаах. Билигин ылан эттэххэ, саамай кыра сыаната, договор сыаната 54 580 солкуобай 47 харчы буолар. Бу эмиэ условиялардаах бу сыанабыт, ол иһин антан ыллым даҕаны бу 54 тыһыынчаҕа холбонобун диэн буолбатах. Ким биир кэлэн наада бу сайаапканы биһи көрөн бараммыт объекткыт техническэй характеристиката сөп түбэһэр буоллаҕына, ол оннук сыаналаах договор оҥорор. Сөп. Олус үчүгэйдик уонна өйдөнүмтүөтүк баһаартын Светлана эйиэхэ сибээскэ тахса алдьылкар махтал. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Олус үчүгэй. Махтал буолуохтун. Онтон кычык даҕаны билим киһи газ киллэрэргэр инник оттон сайын хаамай киһи туттар, сайын күһүн хаамай туттар кимэ буллаҕа Оннук. Сайаапка оннуттан билигин ити интернет үҥө хааллараллар эбит. Мин ааска хаалларбытым. Холобура интернети баттаатахытына онно бартар ылчы көстөн кэлэр Оннук ити Саханефтегазтар анал сайтарыгар сыһыарыларыгар киирэҕит онно били сайаапканы биэрэбин диэн биэргэтии кнопката баар эбит. Ону баттаатахына үчүгэй баайтык туох баар ити докумуоннаргын бартын хаартыскатын ыытаҕын, хана да уочаракка барбаккаҕын, турбаккаҕын, кимин ылан кэтэспэккэҕин, дьиэттэн тахсыбакка бартын оннук ыытан кэбиһэҕин. Эйиэхэ маастардар бэйэлэрэ айаннатын тигинэтин кэлэллэр диэн курдук. Онтон атырдьах ыйа, дьэ, оттон бары билэрбит курдук, били өлгөм ас үүнүү. Өлгөм ас үүнүү, дьэ. Эн хортуоппуйгун боробалаатыҥ дуо? Суох, мин хортуоппуй боробалыы иликпин. Ол гынан баран оттон дьоннор боробалаабыттар. Мин боробалаабытым эбэһэ. Төһө үүммүтүй? Оттон мин арыы хойутуу олордубутум бэс ыйыгар. Хөп, ол иһин буллааны били арыы кыра оҕустар эрэ иһин били сымыыттан улахаттар эмиэ бааллар. Онон дьоттон тахса-тахсабын те киэһээтин сыыстыы-сыыстыыбын кыратык тээпкэлээн ылалабын олох уунан күндүлүүбүн. Саҥа хортуоппуй оттон сипсибиэһэй буолар. Сипсибиэһэй. Өссө билигин сотору кэминэн тэллэйбит үгэнэ кэлиэ. Тэллэйи кытта тэҥҥэ ыһаарылаан иһитэххэ дьалус. Оо, дьалус минньиэс өссө арыы кутаҕын Хайдах быһыылаахты буһараҕыный холобура сибиэһэй хортуоппуйу? Сибиэһэй хортуоппуйуттан ууга да быраҕабын, хахтыын баҕастыын хууйан баран буһарабын, оннук быдан уонна ынах арыытыгар ыһаарылаан луу кытта ыһаарылаан иһитин просто сөбүлүүбүн уонна оттон киһи тэллэйи кытта ыһаарылаан иһирин эмиэ кэтэһэр. Ото хортуоппуйу Биир интэриэһинэй чахчыны этиэм, хортуоппуй саҥа дьылга эрэ диэри сибиэһий буолар эбит. Ол кэнниттэн кини кэхтэн барар, уну крахмал буолар. Киһи доруобуйатыгар саахар курдук иҥэр эбит. Дьэ, оннук биир интэриэһинэй чахчыны билэбин. Онно хортуоппуй өр турарыгар дьаабылыканы ууруохтаах эбиккин. Ханна уурабыный? Икки дьаабылыканы холобура биир куул хортуоппуйга икки дьаабылыканы маннык аҥаардаан баран быраан кэбиһэҕин, оччону кини араскыта тардыбат өр турар эбит сибиэһэй. Ити курдук оттон чахчылары эмиэ бэйэҕит туһанан туттан көрөөрүҥ. Уонна мин хаама сөбүлүүрүм били картофель киис астына дуһуйа сиир бытта бу атырдьах ыйыгар балаҕан ыйыгар алтынньыга хаама били сип-сибиэһэй кэмигэр хөп онно улаана били сибинньэ сыатынлабын сибинньэ сыатынлан бараммын били шпик тем олар да шпак тем шпик шпик тем ол ону сүө бады били духовка иһитигэр иһитин аалабын арыан нугар Уонна онно били маннык кып-кыратык аҥаардыы аҥаардыбын бартын үчүгэй баатык ууран кэбиһэбин. Күөх луук быраҕабын, онно ылан духовка 5-10 мүнүүтэ буһаран ылабын. Хахтыын баҕастыын. Уонна оннук оннук тутатына иһиибин. Били хаҕа туспа бэйэтэ миҥиэмтиэлээх дииллэр. Оннук дииллэр аха, ону тиэн истибитим. Тотон бу кэлэр устууга хортуопуй туһунан сирерді көрүөххэйин. Бу хортуоска сыыһа шрифтсейин ааттаах саамай куһаҕан сыыс. Маны биир да хаалбат гына үрдүүбүт. Хортуопуй өлөр өстөөҕүн сыыс оту силистэри түөрэн ылан Нелли кыыс күрүө нөҥүө быраҕар. Кини Семен Степанов хаһаайыстыбатын иһинэн Эрэл дьиэ кэргэн биригээдэтин төһүү көмөлөһөөччүтэ. Бааһынаҕа үлэлииргэ үөрүйэх иккис кылаастан сылдьар. Хортуопуй төрдүн буорунан көмөр, көбүтэн биэрэр. Оҕолор уонча буолан үлэлииллэр. Маннык сарсыардаттан эбиттин киэһээҥҥи үлэлиибит, үчүгэй баҕайытык сылдьабыт, эбиэттиибит, оҕолору кытта кэпсэтэбит. Күһүн онно оҕуруот аһылыбыт, хортуоска, моркуоп, сүбүөкүлэ уонна хаппыста. Иккис килиэбинэн биллэр хортуопуй ас Бөтүҥ фермерэ Семен Степановка 9 гектарга үүнэн турар, барыта кытархай хахтаах Розара суорт буолар. Төһө да сайын курааннаатар хортуопуй аһын кутан эрэр. Семен биир гектартан аҕыһуонча тоҕуонча тонна кэлииһи диэн сабаҕалыыр. Ааспыт сайын даҕаны үүнүү куһаҕана суоҕа. Тыһыынчаттан тахса куулу хостообутуттан 200 чэкэтин ыһыы сиэмэтигэр хаһааммыта. Начинающий фермер буолан тоҕобут грант. Ол грант ламмын граным хыла хоруга диэн корништа туттаан дэмитэ. Ону таһынан кыра иһиргэ моркуоп сүбэкилэ хаппыста аһабыт. Уонна хортуоска, үксэ барыта хортуоска. 19 сылга буоллаана субсидия тиксэммин сухаа линиятынан тоҕубутум. Дьиэ туттубут. Онтон Амма ыаллара Марфа, Баһылай Харитоновтар совхоз саҕаттан сири кытта дьирээлэһэр дьон. Үөрүйэхтэрин ыһыктыбакка Кэнчээри диэн бааһынай хаһаайыстыбалаахтар. Бааһыналарыгар хортуоппуйу үс гектарга үүннэрбиттэр. Бу сайын саҥа уу ситимин ыһыах саҕана эрэ тартаран атын ыаллардааҕар хортуоппуй уга лаппа хойутаан быкпыта диэн кэпсииллэр. Ол гынан баран агротехнологияны баһылаабыт дьон ону сатаан ситиһиннэрбиттэр. Бастаан азавозка диэн уоҕурдууну кыратык куппуттар, дьэ уонна ууну иккитэ төхтүрүйэн ыстаран баран сибэккилиэн иннинэ эбии аһаппыттар. Амматааҕы гос семенной инспекцияҕа туох препарат атыланар здоровый урожай диэн гуминовай кислоталар уонна туох микро элеменнардаах ол ону препарат убаҕас препарат ону ууга суурайан уонна борная кислотаны туохтаан эмиэ ону кытта тэҥҥэ суурайан ыстарбыппыт ол буола туохха туһалыыр ас, ас, ас кутан элбэх астаах буоларыгар диэн вот онтон билигин бу үчүгэйдик сибэк барыта маассабайдык сибэккилээн турар. Харитоновтарга хортуопуйдарын анаан уурар тутуулара суох, ортотугар оһохтоох дьиэни оттон кыһын онно уураллар. Бөдөҥ бытархай диэн наардаан ыһыыларыгар ордороллор. Онтон үүнүүлэрин нэһилиэк дьаһалтата дуогабардаһан үлэ тыыл бэтэрээннэригэр, инбэлииттэргэ биэрэр. Хаппыыстаны үксүн бурдук хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ ылаллар. 15 сыллаахха грант көмүскээн көмүскээбитим. Онно бу оҕуруот оҕуруотунан дьарыктанар дьарыктанарбын диэммин. Бу биир сыл устата эрий-дэхси көрдөрүүлээх үлэлээн кэллибит. Капуста, туох, хортуоска, моркуо, свекла үүннэрэммит. Грант көмөлөһөн буолла бу сир оҥоһуннубут, техника ылынныбыт. Инники былааммытыттан манна үлэлии сылдьыахпыт диэн былааннаахпын. Төһө кыайарбытынан. Дьэ маныаха сир үлэтигэр үөрэнээччилэр илии-атах буолаллар. Бу сайын дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө алта оҕо тэҥҥэ сылдьыһар. Айаал Никифоров хаппыыстаны көрөн-истэн сарсыардаттан бааһынаҕа түбүгүрэр. Кыра этэ. Бу билин улааппыттар. Удобрение кутан тээпкэлиибит, сыыс отураастыыбыт. Былырыыҥҥыттан аалаабытым. Былырыын августка киирэн үлэлээбитим. Ону үлэлээбитим уонна эйиик киириэм диэбитим уонна булга эмиэ үлэлээбитим. Оттон төлөбүрэ үчүгэй. Үүт иин ылан сүөгэй иин. Бу күһүн хаппыыста иин ылыахпыт. Хортуоппуйу хаппыыстаны кичэйэн көрөр хаһаайыстыбалар бу күһүн орто үүнүүнү ылыахтарын сөп. Оччотугар республикаҕа былааннаммыт 77 тыһыынча 300-тэн тахса тонна хортуоппуй хостонуоҕа, 30 аҥаар тыһыынча тонна оҕуруот аһа хомуллуоҕа. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Илья Лыткин, Амма, Дьокуускай. Саха маанылаах дьоно-сэргэтэ дьэ барыгытыгар өссө төгүлүтүө сарсыарданан сандалы остуолларыгар дьэ билигин сылаас үүттээх чэйдэрин сыпсарыйа-сыпсарыйа минньигэс күөрчэх ким эрэ сиил олорор буолуо дьэ араас ас эгэлгэтэ онно биһиги көрөөччүлэрбитигэр баар буолуохтаах. Бүгүн биһиги оттон эмиэ ас астаан көрдөрүөхпүт. Бэрт түргэнник. Бэрт түргэнник. Элбэх баай дьон били көрөннөр үөрэнэллэр эбит. Үөрэнэллэр, онно туһанаан кэлэллэр. Ээ, маннык ас баар этэ доо диэн. Холобура киһи күннээҕи рационун уларытыан сөп буолаа диэн. Дьэ бу корейцтар пипимбап диэни иһиллэр дьэ. Били эти кытта рис, сымыыт, араас оҕурсу, бартын буккуйан кэбиһэлэрсэ. Ол курдук оттон ас ордом хаалааччы биһиэхэ ону аспытын булан таах бырахпат туһугар биһиги холодильника туох баарынан майгыннатан ол пипимбап диэҥҥэ майгыннатан оҥорон көрдөрүөхпүт сөп. Бу маннык ириис наада буолуо, буспут ириис. Онно буллаҕына били маннык тугунан кутан кэбиһэбит иһиккэ. Мин оҕурсулары ырастыыбын да. Оҕурсуугун буллаҕына кыраһыбай баайтык били быһаар. Сөп. Бу холобура корейцтар кинилэр тоҕо маннык барытын буккуйан иһииллэри диэтэххэ тоҕо диэтэххэ кинилэр витамин ордук ас хас даҕаны араас биир аска. Араас минерал били барта киисэрин курдук бартын буккуйан хииллэр эбит сеп. Ол иһин кинилэр уойбаттар. Аха. Онутон килиэп оннугар кинилэр бу Да, ирииһи ирииһи да кинилэр хииллэр. Хаамай оттон хөбүлүүр астара болар буллаады. Онон корейскай даҕаны аһастыыр буоллаххытына эһиги саха карт доставкатыттан аһы тиэрдэр хулууспатыттан ас эгэлгэтин минньигэһин ылыаххытын сөп. Лето, жара, не хочется идти в магазин. Доставка продуктов Сахакарт доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Биһиэхэ дьонно ингредиеннэрбитин этиэхэ көрөөччүлэргэ. Туох наадатын? Дьэ, онно наада биһиэхэ оттон горох да буолуон сөп, маннык кукуруза да буолуон сөп. Күннээҕи оттон салааппытыгар эрэ биһи буккуйааччыбыт дии. Киһи бу маннык кукурузаны күн аайы сии дьахтааҕа бит кыра-кыралаан да буоллар. Кукуруза уонна горох олох иҥтэлэрин олус күүстээх. Витаминнара күүстээх буолаа дии. Уонна өссө хайа? Олох мин бассан маннык бассар. Аха, хин то бассар. Хин бассар эбит болду. Онно то помидор, билигин оттон оҕурокка туох барыта бар, укроп, олох уута хирэйбэр кэлэрди, сочный. Сип-сибиэһэй Эп, помидоргутун эмиэ оттон бэйэҕит кыраһыабайдык хайдах баҕара Араас формалаан. Араас формалаан быһыахытын сөп. Эн ааспыкка били айылҕа бэйэбит тахса сылдьыппыт сөп. Ити айтай малын били тахса сылдьыппыт. Арбуһу эн опсанан били карвинг индияны интириһиргиигин быһалаахта. Карвинг диэни интириһиргиибит. Киһи бу хайдах эрэ били арбуз улахан буллаҕа дии. Уонна ынырык үчүгэйдик, ынырык кыраһыабайдык, араас быһыылаан оҥороллоруттан мин сөҕөбүн холобура сөп. Эмиэ туспа бэйэтэ искусство буллаҕа дии, искусство биир көрүҥэ. Онон аһылыгы карвинг диэн көрүҥү, ньыманы мин интириэһиргиибин. Сөп? Урсуларбытын бу курдук хин быһабыт. Уонна бу үрүт үрдү урама эргитэн биһэбитим дии. Аха, рулон, рулонан эргитэн кириһэ. Роза курдук буолар. Роза курдук буолар. Аха, уонна оттон чуукка диэн салаат эмиэ ордук бу холобур морской киһи били зоб диэн ыарыы бар дии. Аха, ону холобура йод тиийбэттэн оннук үөскүүр эбит. Ол иһин күннээҕи рационҥа эбэһээт бу дьэ маннык хаппыста иһиэхтээҕэ эппитсэ. Тоҕо эрэ иҥэмтиэлээх ити үһү дьэ. Аха, тоҕо эрэ бу астары биһиги кукурузаны, кэнсиэрбэни, араас хаппыстаны, бу морской, морская капуста диэн буларбыт да. Аха. Тоҕо эрэ биһи хиэбэппит мээнэ. Онон күннээҕи туохпутугар эбэһээт киллэриэхтээхпит. Дьэрэ. Ой, наһаа үчүгэй буолла. Хороҕото маннык оҕурсулаах буоллун, хороҕото маннык хаппыысталаах буоллун. Хаппыысталаах буоллун. Уон оттон бу сарсыарда эрдэ сымыыт буһаран кэллим. Онно сымыыт эмиэ манна уруохпут. Дөрө. Маннык гыныахха. Иһиппит арый даҕаны кыра оҕус эбит сөп. Ылан маннык ылан ууран кэбиһиэххэ. Бу курдук буолла дьэ биһиэхэ. Папам ким десин? Пипимбап. Пипимбап. Бу эһиэхэ наада эпипитин курдук диетическай буолар буллаа дии. Кукуруза, кукуруза суох буланы горох, оҕурсулаах помидор, ирис уонна сымыт. Сымыт. Бу холобура бу аһы көрдөрбүппүт диэн күннээҕи рациоҥҥутугар маннык кэнсиэрбэлэммит, туһалаах, иҥэмтиэлээх астары киллэриҥ диэн көрдөрдүбүт. Күннээҕи билэ аахайбат астар Морскойтон боруобалыым да мантан Таһыйан көрөккө дэрэ. Дэрэ. Сөп. Хайа? Ачы. Өссө помидорунан баттатабыт. Ой, наһаа үчүгэй олох. Өссө эт эбиэ эбиэххэ сөп балахта. Эт эмиэ эбиэххэ сөп холобура хаха дьонноро эбэһээт эт дуу сибит эбэтэр аха ынах этэ дуу бассар эбит. Сибитин эмиэ. Туох барыта бассар. Ото холобура корейцтар бээлэрэ бу аһы күн устата күн аайы иһиллэр. Аха быыһыгар лапса дуугалла, укуталлар, кунжутнай били сиэмэни да куталлар, дьэ арааһы бартын биһи былааны то боростойдуу килиэп, ыһаары, миин, гречка күннээҕи аспыт оннук буоллаа дии, моҕоруон, иин диэби курдук. Киһи арааһы барытын аһыы сатыахтааҕа эбит сөп. Дьэ сайдар сайын диэн хаштыахпыт күнтэн күн хаартыскаларынан, араас устууларынан туола турар. Эһиги дьоллоох. Хаартыскалар ыыппыккытын билигин сүүмэрдээммит устуу оҥорон көрдөрүөхпүт. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыппыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах тапталыла, умнуллубат дьикти түгэн, сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлдьү тутуман бу сайын сэргэх тэптимин. Бүтүмэ бу сайын, уйдар тусаҥа долгуҥҥа, ылланыры тылынан, угутта сүрэх биһик. Тэлгэһэбэр гараж, баанньык туттарбар хантан харчы булабын? Алмаз кредит сервис үп-харчы боппуруоһугар сөптөөх хоруй. 5 миллиоҥҥа тиийэ потребительскай сойуомнар. Түргэн, табыгастаах Алмаз кредит сервистыын баҕа санааларгытын олоххо киллэриҥ. Өймүт үтүө сарсыарданан өссө төгүл аламай күн сыламынан диибит. Саҥа күҥҥэ холбонон олорор биһи көрөөччүлэрбитигэр ааттаах үчүгэй настроениены уонна биһини кытта бииргэ буолуҥ, саҥаны элбэҕи билиҥ диэн ыҥырабыт. Биһигиттэн талааннаах көрөөччүлэрбит эмиэ араас устуулары кытары үллэстэллэр эбит. Бу Инстаграм ситимигэр эмиэ дьон-сэргэ бэйэлэрин олбуордарын иһигэр маһынан, баар маһынан, баар тимиринэн, хомуһунан дьарыктанарга аналлаах бу тэрил оҥороллор эбит. Сөп, баһаалыста сууну көрүөҥ эрэ бу эдэр уол бэйэтэ оҥорбут көрүнэр өссө бу улахан Тренажерный зал диэн сымыйа. Бэрт ыйааһыннаах маһы бу көтөҕөр эбит. Хас биирдии маннык олбуорга, тиэргэҥҥэ сахыалыгар маннык тон мастар баалар буллаа. Ону тон икки өттүттэн бу турарын бараҥҥыт төһө баҕарар ити пресс да хачайдыахха сөп эбит, ис үөс хачайдыахха сөп, илии даҕаны бу трицепсы, бицепсы диэн буолар буллаа дии. Олус молодецтар. Бу Олох молодец. Эр бэрдэбит. Ким диэн эбитэ буолла, уну хайа дойду эбитэ буоллар? Итинниттэн Инстаграм аккауннарыгар эмиэ таһаараллар эбит. Ону бэйэҕит киирэн Петрович диэн баһылаах этэ. Ээ, сөп. Онтон ити ыыппыттар эбит. Дьэ, дьон талааннааҕа киһини сөхтөрөр. Онтон холобура ылан көрөр эбит буоллахха, бүгүн тиэргэн биэриигэ балай эмэ оттон хас эмэ ыалы уһуллуҥ быһылаахчы. Элбэх буллаах. Хас нэдиэлэ хас күннээх тааны оччо ыал наада оччо ылын барабыт. Аха, онутан тиэргэн биэриигэ эһиги кытыахытын баарар эбит буоллахытына, бэйэҕит сайаапка ыытыаххытын сөп күнү доҕоттор. Эһиги бу саха телевидениетигэр дьоруой буолаҥҥыт, бэйэҕит сүбэлэргитин, үүннэриилэргитин көрдөрөҥҥүт, дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах буолуоххутун сөп. Бүгүҥҥү биэриигэ 9 чаастан саҥа күн кэнниттэн хайаан даҕаны эмиэ биэриини Евгения Арьянова бэлэмнии сылдьар. Кини «Зеленый рай» диэн сибэкки уонна үүнээйи маҕаһыыныгар ыалдьыттыаҕа. Онно дьэ дьиэ сибэккилэрин олордууга, көрүүгэ сүбэлэри, онон тэҥэ тиэргэни хайдах сөптөөхтүк, тупсаҕайдык сибэккинэн киэргэтии, талахтары хайдах уонна хаһан олордуохха сөбүн туһунан олус элбэх туһалаах сүбэлэри үрдүк үөрэхтээх агроном, биолог, химик идэлээхтэр бу исписэлиистэр этэллэрин оттон хайаата да болҕойон истиҥ уонна бэйэҕитигэр иҥэриниҥ. Оннук эти сибэкки араас үүннэриитэ диэтибит. Оттон биһиги саҥа күн көрөөччүлэрэ эмиэ сибэкки араһын олордоллор эбит. Ол курдук Нөмүгүгэ Антонина Васильевна сонун сибэккилэри үүннэрэр эбит. Бу кини бэйэтэ эмиэ сарсыарда хаартысканы кытары үллэстэр. Баһаалыста көрүөҕүҥ, болҕойон көрүөҕүҥ. Бу хомойуох иһин Сардаана хаартыскатын аатын ыыппатах эбит. Ээ, били сибэккитин көрүҥүн да. Олус үчүгэй. Сардаана Лидия. Сардаанаҕа майгынныыр сибэккини оҥордор эбит. Дьэнник күн-түүн оттон биһиэхэ араас үүннэриини, сибэккини, үүнээйини олордор дьоннор олус элбээн иһэллэр. Күнтэн күндэ. Күнтэн күн. Дьэ, оттон биир аҕыйах чахчылары мин эйиэхэ этиэхпин баҕарабын, онно көрөөччүлэргэ төһө оттон интэриэһинэй буолуо диэн санаалаахпын. Бу холобура биһиги көмүһү уонна ти араас киэргэлэри игин олус сөбүлүүбүт дии. Мин холобура олус сөбүлүүбүн, онон интэриэһиргиибин сөп. Хаамай жемчужина диэн баар дии. Бу жемчужинаны Муора. Аха, хаамай улахан ыйааһыннаах алта ыалай үс киилэлээҕи туохха булбуттар? Хоту э хоту хоту булбуттар. Хайыр сылаас. Аха, сылаас дойдуга булбуттар. Кини Аллах уонна Лао Цзи диэн ааттаах эбит сөп. Азия диэки. Аха, биирэ буоллаҕына 5,6 киилэлээх эбит. Бу ханаан көрүү кып-кыра жемчужина, жемчужина кып-кыра буллаады. Онтон хаамай улахан 6 сылай 3 киилэлээх. Онтон биирэ 5 сылай 8 киилэлээх. Ону ханна ханна кыра түмэлгэ урбуттар ол көрдөрүнү курдук. Көрдөрүнү курдук ууран кэбиһэллэр буллаады. Биир отон дьон көрө. Өссө улахан бу хаамай рекордка киирсибит жемчужина эбит сеп. Аха, онотон Титаник киноҕа били браан кэбиһ туох бар диэн Сердце океана диэн били бар бар. Аха. Ону Калия бар диэн. Ол дьиҥнээх эбит. Сөп. Туох даҕаны маннык режиссерскай игин өттүттэн сценарий быһыытынан суруллубатах. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ ол оннук хаамай ыарахан, ол кэмҥэ хаамай ыарахан бриллиант бриллиант буолбатах сапфир. Сапфир ону ууга сытар үһү. Сөп океаҥҥа сытар үһү. Онон алмаас өр сыттаҕына дьэ графит буоларын билэҕин дуо? Оо, хаҥа иттим. Өр сыттаҕына кини графит буолан хаалар эбит. Төһө эбит буолар дии. Балайдан бэх хас эмэ хылнаада буллаа. Кынан баран то кини хаамай били кычык кытаанах туохтартан материаллартан кинере болар буллаа дии алмаз. Аха. Хеп онуттан бу обручальные кольца диэн бар дии. Кэргэнниилэр били кэргэнниилэр күннэригэр били бэйэ-бэйэлэригэр кэтэрдэллэр бэһэлээх буоллаҕына, кини Николай Первый 860 үйэ анараа өттүгэр дьэ бу маны толкуйдаабыт эбит. Уонна оттон эбэһээт бу кэргэниилэр бэһэлээх бэйэ-бэйэҕитигэр бэрсэҕиттэн кэтэрдэҕиттэн анаабыт эбит. Дьэ ити курдук чахчылары биһи күн-түүн булан эһиэхэ этэ сатыыбыт. Күн аайы оттон этэбит. Оннуттан биһини кытта бииргэ буолуҥ, элбэҕи, интэриэһинэйи билиэххит диэн эрэнэбит. Оннук. Отон таабырымытыгар эмиэ эппиэттэр киирэллэр. Олор онтон сөптөөх хоруй биһиги оттон хүрбэччэ мүнүүтэнэн хайаан даҕаны биэлиэх бит быһаарыахпыт сөп. Олор иннаттан биир эмиэ аҕарда киирдэ. Ол курдук дороболорун депутатскайга олорор таайбытын Николай Гаврильевы дьэ 79 сааһын томточчу туолбутунан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Күндү ытыктыыр киһибит доруобай дьоллоох буол, сиэннэрин хос сиэннэрин үөрүүтүнэн дьолунан өссө да уһуннук олордун бары аймахтара оҕолоро эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Ол кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн биһи хайатыр даҕаны көрсүөхпүт. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», Якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Гурцкая. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Бүгүҥҥү үүммүт атырдьах ыйбыт күнүгэр дьэ халлааммыт туруга республика үрдүнэн хайдаҕый, төһө кыраадыс сылыйдай, хайа оройуоҥҥа төһө кыраадыс температурабыт түһэн биэрдэй. Ону барытын билигин биһиги республика күнүн-дьылын билгэтиттэн билэн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүһүн температура 26, 28 градус куйаас, илин эҥэр 25, 27, соҕуруу сытар улуустарга 23, 24 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 28, Өлүөнэ алын тардыытынан 27, 29, арҕаа улуустарга 26, 27 градус сылаас. Халыман Дигир улуустарыгар 25 градус, Дьааҥыга 21, 26, хотугулуу арҕаастар улуустарга 15-27 градус сылаас син иһитинэрэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температура 12 градус сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-8 метрга диэри тыаллаах уонна күнүскү температура биһиэхэ Туймаадабыт тунатыгар 27-29 градус буолуоҕа диэн биһиэхэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэннэр. Онтон холобура киһи киһини кытта билсэригэр, көрсөрүгэр эбэһээт кэргэннии да буолалларыгар эн гороскобун ханныгы иин диэн ыйыталлар дии. Холобура аан бастаан таптаһар иин сүрэхтэр. Дьэ ол гороскобунан Сөп түбэһэр дуу, сөп түбэспэт дуу диэн олох түлүк көрүстү да. Зодиагын даҕаны гороскобун даҕаны сөп түбэһэр дуу, түбэспэт Ол эмиэ оннук киһи төрөөбүт дьылыттан, күнүттэн уонна чааһыттан кытары тутулуктаах эбит. Киһи хайдах били майгылта, сигилитэ хайдах буолара барыта олох били өкүүндэҕэ тиийэ эмиэ быһаарыллар эбит. Оннук. Дьэ, оттон бүгүҥҥү гороскоппут биһиэхэ тугу бэлэмнээбитий, ону көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр эрэмэт киһигин кытта бу күн ирэ-хоро кэпсэтиэҥ, итиэннэ кистэлэҥҥин аһаҕастык арыйан биэрэртэн куттаныма. Саҥа истибит сонуҥҥун ыһа-тоҕо тарҕатыаҥ иннинэ үчүгэйдик бэрэбиэркэлээ диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр күн бастакы аҥарыгар кылгас айан күүтэр, бу күҥҥэ эн өттүгүттэн биир да сыыһа-халты туттуу көҥүллэммэт. Игирэлэр доруобуйаҕын үчүгэйдик көрдөрүн, албын санаалаах дьон сабыдыалларыгар киирэн биэрэр куттал баар. Рак бэлиэлээхтэр олус интэриэһинэй сонун истиэххин сөп, бэйэҥ туругун кыратык да буоллар долгутар эбит буоллаҕына туһааннаах дьонтон сүбэтэ ыл. Хахай бэлиэлээхтэр үлэҕэ-хамнаска элбэх этии киириэ, сэрэх санааҕар туһаныа суоххун сөп, үөрэнэр, эбии билиини ылар уолдьаспыт. Кыыс бэлиэлээхтэр буола турар быһыыга-майгыга болҕомтолоох буол, хомуллуулаах, эппиэтинэстээх буоларыҥ туохтан да ордук. Ыйааһын бэлиэлээхтэр күнүҥ былааннаабытын курдук барыаҕа, күн икки саҥарыгар соһуччу интэриэһинэй этии киириэҕэ. Скорпион бэлиэлээхтэр айанныыргын санаталыыр эбит буоллаххына күн бастакы аҥарыгар турунарыҥ ордук, бу быдан таһаарыылаах кэм. Охчут бэлиэлээхтэр айар дьоҕурдаах буоллаххына туора дьон санаатыттан тутулуктана сатаама, соччо билбэт киһигэр итэҕэйимэ. Чубуку бэлиэлээхтэр кыра уларыйыылар кэтэһэллэр, ис дууһаҕын арыйа сылдьыма, ити тус сыһыаҥҥа эмиэ туһуланар. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр Сарсыардаттан дьоҥҥо бэйэҥ санааҕын баайыма, киэһэлик бэйэҕиттэн тэйиччи сылдьар доҕоргун кытта ирэ-хоро кэпсэтиэҥ. Балыктар, бу күн доҕотторуҥ эйигин кытта олус истиҥнэр, дьылыбай боппуруоһу бу күн көтөхпөтүҥ ордук. То дьиэттэн-уоттан тахсыах иннинэ ити курдук үлэҕэ, бэйэ дьыала куолутугар тэринэргэ ити курдук бэрт табыгастаах уонна үтүө сүбэлэри эһиги тутуһаҥҥыт хайаан даҕаны көтүппэккэ бу бириэмэҕэ күн ахсын тахсар биһиги биэрбитигэр гороскоп. Ота таабырыммытыгар эппиэтэр киирэллэр, ол курдук тыаһа суохха муннукка кэлэр баар үһү диэҥҥэ дьэ хорох дьон буруйдаах оҕо диэбиттэр, били муннукка туруоралларын этэллэр эбит, мөҕүллүбүт оҕо диэн этэллэр, салгыы иччи диэбиттэр, швабра диэбиттэр. Дьэ, кыдьыктаах буолуон сөптөөх. Сиппиир диэбиттэр, дьэ курдук оҕу йоҕус диэбиттэр, күн сардаҥата. Эппиэтин этэбит туу, эбэтэр тохтуу түһэн баран этэбит туу. Бәрэ көрүөххэ эрэ. Манна олох көрүөхпүтүн наада бөһөп. Билигин бэрт сотору кэминэн хайаан даҕаны биһиэхэ бу администратор этиэҕэ, кыайыылааҕы сотору кэминэн биһиги быһаарыахпыт. Дьэ бу сарсыарда киһи чэбдигирэр, эти хааны эрчийэр кэмэ буолар. Онон биһиэхэ Григорий Мочкин бу сарсыарда ыалдьыттыыр, эрчиллиилэри көрдөрүөҕэ. Бу кроссфит, Саха Республикатын кроссфит федерациятын халайааччыта. Үтүө сарсыарданан. Григорий. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, күнүн хайдах хаҕаланна, сайын бу спортсменнар ордук хайдах дьарыктаналларый, тугунан дьарыктаналларый уонна хайдах атааралларый сайыннарын? Үтө күнүм үчүгдүк хаҕаланна. Бу хельмекта спортсменнарга хайдах ыарахан хайын буолла. Дьарыктанар залларбыт хабылланнар бары ким ханна хатанарынан дэриэбинэҕэ, таһырдьа уулуссаҕа, площадкаларга дьарыктанныбыт. Уонна дьиэбитигэр дьарыктанабыт. Сөп, дьэ, хайдах эрчиллиилэри биһи сарсыарда оҥоруохпутун сөбүй? Боростой соҕус эрчиллиилэри. Таһсыарда бастатан боростой растяжка холода растяжка уонна туох суставтаргытын имитэҕит. Онно була бүгүн хүрдээх худургу дьарык көрдөрүөм этэ. Бу оннук сотторунан хас биирдии дьиэҕэ хоттор баар. Онно олоппоско олорон эрэ дьыбаантан даҕаны даажы турбакка эрэ иһи хотторунан дьарык оҥоруохпун сөп холобура. Маннык сүнньүгүтүн маннык эргитэҕэ Сотторунан диэ. Да, холоро олорон эрэ сүнньүгүт өйдүүрүн була үлэлии олорон офиска. Маннык уһун сотторунан маннык упражнениялар бааллар. Таҥас да бассар буллаадьы. Хайа баара таҥас бассар буллаадьы. Арыы уһун оҕус. Онно холор маннык санныгытын. Оны изометрическое упражнение диэн бааллар. Стата динамика диэн ааттанар. Холоро буччуннаргыны хасидыхытын биир илиигитинэн только өсөһүннэрэҕит, оны биир илиигитинэн бу үөһэ тардаах холоро. Оччоҕо илиигит буччунан хасидыгыт. Уонна сүнньүгүт иҥэ диэн баҕарбат буоллаххытына, сүнньүгүтүн маннык гынан маннык уонна илиигитинэн сөһөннөрөҥҥө сүнньүгүтүн хасидыгыт. Маны хайа баҕар өттүгэр оннук үөһэ аллара ойоҕоско ону оннук илиигитинэн хыҥааккытына хайаан оннук Оччоҕуна холоро сүнньүгүт быччыны күүстээх булааҥын сүнньүгүт өйдөөт буолар. Уонна хааҥҥа тэргиирэ тубустаҕына төбөҕө иһин ыалдьара холобура былтаах күҥҥэ ааһар. Онно сискитин холобура маннык олорон олоппоско дьыбааҥҥа олорон эрэҥҥит маннык наклон умса түһээннэр оҥоруоххутун. Хасты подхода диэн болар Влади. Хас эргиир? Это биир упражнениеҕа уонну уоннута оҥороот үс иин эргиир. Уопсай 30 туох буолар хамсааһын буолар. Холору хас биирдии упражнениеҕа. Уонна икки таҥыт ириэр диэри холору бэҕэт туохпутунан хайдах чувствуйдургутунан оҥороот. Этэргэ киһи дьыбаантан да турбакка оҥоруон Онон билин көрөөччүлэр олоппоско дуу дьыбааҥҥа да олорон бу кибиэриини көрө олорон буоллаххытына хотторгутун таскытын ыллыгыт да дьарыктаммытынан киирэн бараҕыт. Онтон киһи били покрывало даҕаны туттуон сөп буллаҕа дии соттор Туох баар таҥас баар таҥас тассар буллаҕа Офиска олорооччулар эмиэ холобура. Быа да буолуон сөп, швабра да буолуон сөп. Аа, кырдьык быа буолуон сөп. Быа буолуон сөп. Дужут быабыт диэх. Аха. Онтон онлайн игин дьарыктыыгыт тэһи билигин дьоннору? Онлайн дьарыктыыбыт, зумунан дьарыктыыбыт, фейстаймынан. Инник төһө уустугуй холобура видеонан дьарыктыыр төһө уустугуй уонна дьону холобура көрө олорор былаан дии хайдах дьарыктанарын онно төһө ситиһэллэрий? Түмүгү түмүгэ төһө үчүгэй? Видеонан дьарыктыыр эмиэ уустуктаах да эмиэ үчүгэйдээх буолар киһи дьиэттэн хана да хавакка дьиэһэ дьарыктаныан сөп. Но элбэх киһи улаана залга дьарыктанарын ордорор, ол иһин видеонан элбэх киһи дьарыктаммат. Онтон түмүктэрэ, ситиһиилэрэ улахан биир үчүгэй буолар. Олор астарын иин көрүннэхтэринэ баҕалаах дьоннор видеонан даҕаны дьарыктананнар үчүгэйдик ситиһэллэр. Оттон дьиэлэригэр дьарыктаналлар диигин. Дьиэлэригэр то холобура те араас спортивнай тэриллэрэ хуох буолалар буллаҕа. Дьону Холобура бу эн көрдөрөр ити сотторун да киирэрэ буолуо да өссө туох хайдах ньыма баар өссө Аты биһи холобура дьарыктыыр дьоммутугар туохпутун инвентарь арендаҕа биэрэбит. Биһиттэн кэлэн залтан уларсан ылыахтарын сөп. Уонна онтон хас биирдии дьарыктанар киһи дьиэтигэр гиирэлэр, гантеллэр иһин баар буолаллар. Баар буолаллар дьэ. Ото гиирэни гантели холобура туох уларытын холбуйуон сөбүй холобура эһнааҕар? Баллон, уу баллона 5 литрэлээх уулар, улахан хүрбэлээх баллоннар. Онтон онлайн барыта онлайн буолла дии билигин баҕар эһиэхэ ханнык эрэ күрэхтэр бу Россия таһымыгар даҕаны күрэхтэр иһин ыытыллаллар да бу ыытыллыбыттара дуо? Биһи көрүҥмүтүгэр кроссфитка уруу туруккуттан онлайн күрэхтэһиилэр буолаллар. Наар күрэхтэһиигэ кыттабытыгар Чемпионат мира эн кыттарбытыгар видеоҕа устан ыытабыт. Күрэхтэһиилэрбитин, заданиеларбытын залга. Ол иһин биһиэхэ биһи бэлэмнээх көрүстүбүт бу карантины. Онно билин даҕаны онлайн күрэхтэһиилэр буола тураллар. Сөп, Григорий, оттон дьэ атаҕы холобура хайдах эмиэ түргэнник сылытыахха, бу сүһүөҕү тилиннэриэххэ, уһуннарыахха сөбүй уонна? Ити холобура тобук тула эргитэн да маннык. Олоппоско толорон эрэ атахтара маны үөһэ көтөҕөҕүт. Аха. Уонна приседание оруохха холобура. Көстүбэт эбитсин маннык олорон приседание. Универсальное приседание. Скакалка ыстаныаххытын сөп. Аха. Оннук буллаҕа. Атын онно көрөөччүлэргэ дьэ түмүккэ туга тиэнэтэ хас мүнүүтэ киһи холобура бу бэйэтин сарсыардааҥҥы доруобуйатын чэбдигирдэр уһугуннарар туһугар хэрээккэлиэн нааданый? Күн көтө-көтө дуу, эбэтэр күн аайы дьарыктаныан баҕарар дьоннор эмиэ бааллар. Мин холобур күн аайы дьарыктаныахпын баҕарабын ээ, кыра-кыралаан. Эбэтэр күн көтө-көтө. Киһи күн аайы дьарыктаныахтаах, күн аайы хамсаныахтаах. Сарсыарда холобур 5-10 мүнүүтэ зарядка уонна кыратык быччын ууннардаххытына доруобуйаҕытыгар дьаха туһалаах буолар. Уонна холобур оттон өбүгэлэрбит эдэргэ күн аайы хотоҥҥо сылдьан хамсанан күн аайы чөл сырыттахтара дии. Ол иһин дьыбааҥҥа олорбокко сыппакка күн аайы хамсаныахха наада. Оннук ба. Дьэ онно спортсмен киһи сарсыардааҥҥы эн холобура рационун аһылыгын дьэ туохтан турарый холобура? Уратылаах Хас сарсыарда овсянка иһибин уонна сымыт. Белок Бес сымыт уонна иһин элбэх оҕус овсянка. Овсянка углевод, сымыт белоктаах уонна жирдаах. Оннук бартын ыйчаҕына бартын суоттаан расчеттаан аһыйгын дуо эбитэрэн оннук бэйэм билэбин маннык аһыктаахпын диэн бэйэҥ билэҕин дуо? Уже хас эмэ сыл тухары уже харахпынан көрөммүн төһөн аалытын ыймарын уже Көрөн туохтуу харахпынан көрөн. Дьэ бүгүн үчүгэй баанньытын ньыманы көрдөрдүн, онон дьэ биһин көрөөччүлэрбит дьыбааҥҥа тиэрэ түһэн сытымаан, олоппоско таах мээнэ олорумаҥ, тутатына олох дуускутуттан баран суунар сиргититтэн ити сотторгутун хаба тардан ылан барыгыт дьарыктаныаххытын сөп эбит. Ону эйиэхэ махтал, бэр сутургу уонна боростуой үчүгэй баайтык өйдөнөр гына ньыма баһааран биэрдэ. Сөп, махтал эйиэхэ. Кыдьык даҕаны тут ити соттор диэн баарын мин дьаһаҥа өйдөөн биллим диэбиккэ дылы. Олус олук судургу уонна тон киһи ханна баҕарар дьарыктаныан сөп. Оннук. Биһиги оттон билигин күнтэн күн эмиэ саҥаттан саҥа сүбэни аманы биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан тиэрдэбит. Биир дэйэхпит Борислав Степанов билигин эмиэ дьэ ханнык туох лайфхагы киһи олоҕун судургута чэпчэки өрүтүн арыйар лайфхагы билигин көрөн ааһыахпыт. Дьэр дьиэ садының күндү кеө экран көрөөччүлэрэ ол курдук эһигини төлө бүгүн бииргэ Борислав Степанов хэп онна бүгүн биир интириэһинэй бай теманы кэпсэтиэхпит хас биирдии киһи телефон бу смартфоннаах эбэтэр гаджеттаах буолуохтаах онно сөптөөхтүк батареятын туһаныы диэн ол это холобура батареятын хайдах ииттэриэххэ наадатын хайдах биһиги туттуохтаахпытын уосанан телефоммут батареята үйэлээх болорун туһунан кэпсиэхпитин баарабыт. Бастакыннан биһиги телефоммутун хаһан даҕаны нол бырыһыҥҥылы илдьэ сылдьа уохтаахпыт. Эти олус уруккулуу ньыма буолар, холобура биһиги урут буллаҕына телефоммутун бастаан нол бырыһыҥҥылы тиэрдэбит, онтон сүүс бырыһыҥҥылы иитэхтээтибит. Те чоона телефоммут санаатаххына өр хулусбалыр уонна өр илдьэ сылдьыахха Онтон билиҥҥи телефоммут батареяларын састааба атын, ол иһин инник гынан олох булгуччу куһаҕан, онно тэтиэххин баарабын телефоҥҥутур куһаҕан да гынан сөп. Уонна та этиэххин баарын телефоҥҥут зарядын наар чуордунтан аҕуһан барыһыҥҥылла илдьэһэчэхтин наада Өйдүүбүн ыарахан эрээреттэн кырдьыкты эһиги телефоҥҥут өр хулус балыырын баҕарар буллаххытына бу биир хаамай наадалаах быраабыла буолар. Уонна киһинэн эһиги телефоҥҥутун түүн хаһан даҕаны зарядкаҕа булгуччу ууруман. Өскөтүн хас биирдии киһи үксэ телефонун наар түүн иттэрэр булуохтаах утуйарыгар инник гынар эмиэ куһаҕан. Тоҕо итэргин киһи телефон инньэ сүрдээх улахан стресс ылар, холобура сүүс бырыһын итиллэн турар, онтон биир бырыһынын түһэрэр уонна өссө биирдэ төптөрү сүүскэ биллэ турар. Оннук түүнү быһа интеграта салҕанан бара турар. Ити процесс, ити улахан баайы маннык үлэ сүрдээҕин диэн мэһэйдиир биһиги телефоммутугар. Ону таһынан биһиги телефоммут үйэлээх буоларыгар аккумуляторыгар температуратын көрө сылдьыахпын наада. Ол аата маннык Өскөтүн эһиги ииттэрэ уурдугут, ону телефоҥҥут итие турар буллаҕына, эһиги олох хараазы тутатына зарядтан туруоххутун наада. Тоҕо дииргин итие турар телефоҥҥа эһиги халҕыы ииттэрэр куһаҕан. Уонна оттон маннык табаарыстар бааллар, холобура, телефоммут хайыы турар, иитиллэ турар, онно эһиги оонньуу олороҕут эбэтэр Инстаграм эбэтэр тугу эрэ атыны хаалар буллаххына инник гыныман, тоҕо дииргин телефон иитиллэ турар кэмигэр эһиги телефоҥҥут иитиллэ эрэ туруохтаах. Уонна ситиэхпин баарым телефоммутун таһырдьаттан били тоҥорон киирэн бараммыт олох зарядкаҕа сүүрбэххэ Бастаан телефоммутун бастаан кыратык ириэриэххэйин, кыратык кылатыахха ол кэнтэн биирдэ зарядкаҕа ууруоххайын. Уонна чуолаан этиэхпин бааран бу биһин өскөтүн биһиги телефоммут заряднига алдьанна, оччотугар була биһиги эбэһээт бу телефоммут фирматынан оҥоһуллубут оригинальнай зарядкалыахпын наада. Туох даҕаны китайскай иһин ыллахпына биһиги аккумуляторбытын дэлби сиир, дэлби өлөрөр, онно биһи телефоммут быдан түргэнник үйэтэ суох буолар. Ол иһин эбэһээт олох хайдах да буолан алдьаннын даҕаны эбэтэр бэйэбитигэр Хаппааска биир дьиннээх оригинальнай зарядный шнур баар буолуохтаах Тихон Баров. Уонна то бүгүҥҥү биһиги биэрибит туһалаах буоллун диэн мин ханыым. Ханныхын баарабын, онно төсүбүйдэ туоһулаан турама этиэххин баарабын. Эбиһээт биһиги хайата даҕаны телефоммутун нол бырыһыаҥҥа түһэрбэппит, төрдүнтэн оҕоһон бырыһыаҥҥа илдьэ сылдьыахтаахпыт зарядын ииттэрэ кыракый кырачы чааста-чааста чугас-чугастык ииттэрэбит. Уонна улаана эбиһээт оригинальнай заряднигынан иитиэхтээхпит. Ини бартан тутустаххытына эһиги телефоҥҥут өр үйэлээх буолуоҕа. Махтал! Уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр мааҕын эппит этин аһарбыт оонньуубутун түмүгүн быһаарабыт. Баһаалыста ол курдук дьэ тыаһа суох муннукка кэлэр баар үһү диэн биһиги таабырыммытыгар эппиэт сөптөөх киирбитэ. Ол курдук дьэ сөптөөх хоруйбут биһиэхэ түүн диэн буолар. Ол курдук Бастакынан биир бастакынан биһиэхэ эппиэттээтэ. 69 57 сыыппаранан түмүктэнэр Вера Егоровна диэн кэрэҥар. Вера Егоровна эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, биһиги эмиэ эрэллээх көрөөччүбүт Аха, дьэ бу хаста да кыттыбыт, бу иннинэ көрөбүт киһи. Бу иннинэ эмиэ хастаҕына бу ааспыт нэдиэлэргэ эмиэ биһиги таабырыммытыгар эппиэттэри ыыппыт эбит ара эри бүгүн дьэ кини биир бастакынан сөпкө ыыттанан эйиэхэ бириис тиксиэҕэ. Вера Егоровнаҕа махтал, оонньууга кыттарыҥ иһин. Хассын эмиэ отон оонньуур булахпытчы. Билигин сайыҥҥы кэмҥэ отон киһи арыйдаҕаны холку соҕус, тугу бартын киһи таабырын таайсан, оонньоон көрүлээн хаалар кэмэ. Дьэ бу билигин тиэргэн биэрии 9 чаас 9 чаастан тахсаары бэлэмнэнэ аҕай сылдьар. Зеленый рай, ой, наһаа да үчүгэй хибэккилэр көрүө. Орхидея арааһа. Араас бу көр тропическай даҕаны хибэккилэри олордоллор. Дьэ маны бартын отон көрүү-истии, харайыы эмиэ бэйэтэ туспа быраабылалаах. Мээнэ ыллыҥ даҕаны барытын олордон кээспэккин. Ону эмиэ тустаах специалистэр дьэ хүбэлэрин болҕойон олорон истээрин, хайдахтаах курдук маннык экзотическай бу хибэккилэри олордорбутун биһи олус мин холобура олус интэриэһиргиибин бэйэм. Хайаан даҕаны көрөөрүҥ. Ыйытыыларгытын биһигини барыта биэрэлэрбит быһа пиирдэр, сарсыардаангылар онон дьэ WhatsApp-ка ыйытыларгытын биэрэ туруоххутун сөп. Сөп, биһиги мааҕын эппиппитин курдук дьэ смузи оҥоробут, сарсыардааҥҥы дьиэҕититтэн тахса илик дьон эмиэ баҕар хатылыаххытын сөп. Биһиэхэ дьэ бу сарсыардааҥҥы смузибытыгар наада банан. Үүт. Үүт. Аха. Итиэннэ банан эмиэ амтанынан көрөҕүт, төһө хойуун хойууну сөбүлүүргүтүн эмиэ бэйэҕит талан көрүөххүтүн сөп. Мүөт уонна Мүөт уонна бу хлопья диэн буолар буолла дии. Овсяный. Овсяный хлопья. Хлопья. Бу үүппүтүгэр үчүгэй баатык. Банаамытын кутабыт. Банаамытын кутабыт уонна икки ньуоска биһиэхэ мүөт наада. Мүөт саахар оннугар булла дии. Мүөт саахар оннугар. Минньитэн биэрэр. Мүөт опсанан били иҥэмтиэтэ олус элбэх. Били глюкозалаах даҕаны А, Б бөлөх группа били витаминнэринэн баай эбит. Аха, оннуттан наһаа элбэҕи мүөтүнэн наһаа күүскэ үлүһүйэр эмиэ арыый хатаммат диэн этэллэр эбит. Онтон холобура мүөт эмиэ араастаах буолар сөп. Бу холобура сымыйа мүөттэр бүтүннүү саахар буолан хаалбыт мүөттэр эмиэ бааллар. Оннуттан эмиэ болҕойон ылар буолуҥ, барытын ааҕан, көрөн. Хайдах буолары дьиҥнээх мүөт? Аха, курдары көстөр. Курдары көстөр да буолар сөп, оттон били гречичная диэн эмиэ баар. Арыы харатыҥа дьүһүннээх. Суорта даҕаны, көрүҥэ даҕаны элбэх буллаҕа дии. Аны дьиэттэн ким хайдаҕы сөбүлүүрүнэн Мүөдү талар. Аха, мүөдү талаҕыт. Уонна түмүккэ Хэп болар нида банаамыт. Хэп болу. Аха, аһара хойдон халы. Уонна бу үрдүгэр хлопьятын кутуоххутун сөп. Ким били арыы үллүбүт хлопьяны ордорор дьон хайыаххытын сөп. Ууга туруоран түһэҕит. Сөп. Уонна блендердыыбыт. Уонна блендеринэн үттэ тыйам иһаат. Шөбәтик тыйан кэбиһэҕин. Арай блендерим суох буллаҕына? Блендерин суох буллаҕына биле туох баар дии. Миксер да? Та миксер арый бытаан да буолар эрэ Наһаа ытык буолбат буллаҕа дии. Ытык буолбат буллаҕа дии. Уу, дьэ тохтор. барыахча. Арыйдаҕын элбэх оҕус. Үүппүт арый элбэх туһалаах эрээриттэн. Бэйэмэни кыратык кутула түһүөххэ. Аха, көҕөрдө түһүөххэ. Аны бин кутуом эрэ. Ложканан тутан биэрэххэ. Онотон киһи бу холодильникка уура сылдьан эмиэ иһэллэр эбит сөп смузины. Тоҕо диэтэххэ, кини тымныытыгар олус минигэһэ өссө бэргээн биэрэр эбит. Тымаагын ити этэн аһарбытым курдук хайыыр эбит. Туох диэн буоларый? Тымныы уопсайынан быдан отто билин. Хайыҥҥы сөрүгэтэр утахтартан биирдэстэрэ буолар дии. Эрийэ буруйа. Бэлэм буолла. Бүүрбэччэ күндү курдук эргитэҕит. Это бile ытыйаҕыт. Сөп. Эдиэр кэмҥэр манна мин өссө иһитиннэриилэри көрүөм эрэ. Хойутуйан биэрэр уонна бу бананы оттон эмиэ бананы эмиэ оттон хойуу Бу маны көрүөххэйиҥ эрэ WhatsApp-ка олус Амма Алтаныгар олорор Снежана Ивановна маннык кэрэ оҥоһуктар оҥорор эбит. Көрүҥ эрэ доҕоттор. Ты бу кириэһилэ, гамак кириэһилэ. Чиҥнээх курдук, бу олох готовай курдук. Көрүҥ эрэ. Бары кыдьыктаан саха сатаабатаҕа суох. Аны маннык тахсабын этэ да. Сэпчэрэ смузибыт бэлэм буолла доо. Бэлэм. Билин кутабыт. Лера. Аха. Ты доор. Хыта олох. Бу хлопья. Дыргыйан. Бу үчүгэйи. Биэрэр. Ото хасар ти Григорий этте же эпсээнкэ хиибин, сымыт сиибин диэтэ. Эпсээнкэ оттон эмиэ бэйэтэ туспа углевод болар. Хасар да киһи углеводунан бэйэтин организмын хааччыйдаҕына күн устата кини хиҥэлээх сылдьар. Били лох протеиновай батончиктар иин баалар дии ол курдук амтаннаах уонна коктейль курдук. Оҕолор холобура биле аанньа хаабат оҕолор эмиэ бааллар дии холобура үүт испэт, үрүҥ аһы хиэбэт, ону маннык эһиги дьүөрэлээҥҥит фруктаны кытта, араас фруктаны кытта. Бу эпсээҥкэни холобура эпсээҥкэ хааһатын сарсыарда хиэбэт оҕолор, мин оҕолорум Оччо хиэбэттэр, сөбүлээбэттэр, ону эпсээҥкэ хааһытын буһаран баран эмиэ Ону дьэ маннык солбуйуохпутун сөпөбүт. Эпсээҥкэ хааһыгытын таах ытырбат туһугар банааны кытары мүөтү уонна үүтү буккуйаҥҥыт үчүгэй баа маннык минньигэс коктейль оҥордон иһэрдиэххитин сөп. Олох үчүгэй буолбут. Сөп. Дьэ, биэрибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Сүргэни көтөҕө таарыйа Эрхан олус тонастык ырыатыгар отчут диэн клиби Клиби көрүөҕүм, пожалуйста. Отчут оту быйыл өлгөм, өрө аспыт күөх сирэм. Кэмин билэн анаан кэлэн, ардаан ааста Нөрүстэ Хонуу сыһыы аайытын бугул бөҕө элбээбит Кэбиһиилээх от туран ходуһа да кэҥээбит Сибэккилээх кырдалга хотуур оту дьакыайда Сэбирдэхтээх алааска тохтобокко ыллаата Сибэккилэр кырыдалга хотуур оту дьэ кыайда Сэбирдэхтээх алааска тохтобокко ыллааты Отчут оччо Охсордо уола Отчут көрө астына отуутугар олордо Кыайыытыттан кынаттанан чороннорун көтөхтү Ама туох баар үһүнүй мантан ордук үчүгэй Үөрүү күлүмүн дьүһүйэн Түрүлэтэ күөрэгэй Сибэккилэр кырдалга хотуур отууча кыайда Сэбирдэхтээх алааска тохтобокко ыллааты Сибэккилэр кырдалга хотуур отууча кыайда. Ити курдук биһигиттэн хас биирдии дьон-сэргэ үлэлэригэр билин тиэтэйэн эрэр буолуохтаахтар, барыгытыгар ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Оттон бу күҥҥэ биһиги дьэ чэбдик чэппиэрдээҥҥи кырдьык таан оттон кыратык хэрээккэлээн да ыллыбыт, кыратык ас тааны боруобалаатыбыт. Чэ, Ыалдьыттары кытта кэпсэттибит, дьага ситимин хайдах холботуохха сөбүй, онотон бу абитуриеннарга, студеннарга анаан дьэ сүрдээх интэриэһинэй сүүрээн киирбит эбит. Бу YouTube нөҥүө консультация ыытылларын дьэ биллибит. Сарсын Күн сарсын эмиэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, сарсын биһиги оттон илиинэн оҥоһууга хайаан даҕаны оҥорон көрдөрүөхпүт, биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ ол туруу-туруу күн диэххэ ахталлар эбит, ким туох Ыйыталлар, хас бүгүн тугу оҥорботугут, иин диэн ирдиир дьоннор бааллар эбит. Оннук эбит, онон хайаан даҕаны сарсын төһө кыалларынан баҕар тугу эрэ оҥорон көрүөхпүт бары бииргэ. Онон саҥаттан саҥа, сонунтан сонун ыалдьыттар эмиэ скайп нөҥүө тахсыахтара, баар буолуохтара. Онон дьэ сарсыарданы биһигини кытары көрсөр биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр биллэн турар махталы тиэрдэн тураммыт үүммүт үтүө күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт уонна аныгыс эфиргэ Көрсүөххэ диэри.